Energiamärgis on dokument, mis väljastatakse elamule, kortermajale või ühiskondlikule hoonele näitamaks, milline on selle konkreetse hoone energiatarvimise tase. Seda juhul, kui vastav sisekliima peab olema tagatud aasta ringselt. Siia alla ei kuulu näiteks muinsuskaitseobjektid, kirikud või siis suvemajad, mida kasutatakse vähem kui 4 kuud aastas. Ja suured tööstushooned ja muu säärane on hoopis eraldi seisev teema. Miks on aga energiamärgist vaja? No seda enne kõike kinnisvara soetajale või hoone tellijale teadmiseks, milliste tulevaste kulutustega ta arvestama peab. Siis nii jooksvate kuludega kui olemasoleva hoone puhul ka võimalike renoveerimiskuludega. Siin on hea võrdlus autoostuga. Et kui autot ostate, siis tunnete samamoodi huvi, milline antud mudeli kütusekulu on. Reaalsus on võrdlus autoga veel ka selles, et olenemata tehase andmetest sõltub tegelik kulu oluliselt inimeste tarbimisharjumustest. Aga lähtepositsiooni, milliseid kulusid oodata, annab energiamärgis kindlasti. Energiamärgisel on näha konkreetse objekti energiatarbimise tase. Numbriliselt väljendatakse seda kilovatt tundides ruutmeetri kohta aastas. Noh, loogiline on ka see, et mida väiksem number, seda parem. Skaalad on siis kas aast geeni või aast harshine olenevalt hoone tüübist. Energiamärgise puhul on vaja veel rõhutada kahte olulist aspekti. Esmalt, kas tegemist on projekteeritava või siis olemasoleva hoone energiamärgisega. Projekteeritavatele hoonetele väljastatakse energiamärgis projekti koostaja pool. See põhineb siis puhtalt arvutuslikel alustel, milleks on kasutatud kas lihtsamaid või siis ka dünaamilisemaid arvutusprogramme. Arvesse võetakse hoone asukoht, arhitektuur, konstruktsioonilahendused ja ka tehnoseadmed. Eeldatakse korraliku ehituskvaliteeti ja elanike keskmisi tarbimisharjumusi. Olemasolevale hoonele väljastatav energiamärgis kehtib 10 aastat. Seda antakse siis juba konkreetsete kasutusandmete alusel. Et tulemus piisavalt täpne oleks, on meil vaja saada vähemalt 3 viimase aasta andmed, eeldades, et selle perioodi jooksul ei ole tehtud hoonele suure ümberehitusi, mis energiatarbimist mõjutaksid. Erinevatel energiaallikatel on erinevad kaalumistegurid. Teine aspekt, mida kiputakse segi ajama, on, mis vahe on energiamärgisel ja energiaauditil. Energiamärgis väljastatakse hoonele visuaalse vaatluse ning tellija poolt saadud tarbimisandmete alusel. Energiaaudit on aga süvendatud ehitusfüüsikaline ja tehniline uuring, mille käigus avatakse vajadusel konstruktsioone, tehakse termouuringuid, viiakse läbi mahukas arvutus ja selle alusel koostatakse põhjalik hoone seisukorra hinnang. Nagu võib arvata, on see oluliselt suurema töömahuga ja oluliselt suurema ajakuluga, mis tõstab selle asja hinnaga muidugi oluliselt kõrgemaks. Teada saamaks, mis on aga meie lähtepositsioon, piisab energiamärgisest. Selle saab väljastada vastavat tegevuslitsentsi omav spetsialist.